ကဲစတော့မယ်ထားလိုက်ပါတော့အခုငါလာနေပြီဝေကန်နေမင်းနကောင်ဒီတပါကိုပြောမယ်လေအခုငါဆိုနေတာဗမာဘိုင်းအင်္ဂလိပ်တဘိုင်းပတ်ချလဲဆိုရင်တော့ငါတငယ်ချင်းကအင်္ဂလိပ်လို့ဆိုတဲ့သူတွေ့တဲ့မောင်ထုတ်တဲ့ထွက်သွားလိုက်တော့ငါနောက်ကုမလိုက်လာတဲ့ငါသွားမခီကိုငါဘငါပြောက်သွားမယ်မိမမေးအိတ်နေတဲ့မင်းဆွဲလေးတဲ့ငါတွေ့တဲ့ this fucking guy လို့ni me ti bu so ye fuck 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 e da ne go nga pyod ni su yu me nga su yu me nga kar twa me nga pyau cha me agu nga be yin te ni de hu de from du de ka ni de nga ma ni de khau ni de agu nga ka nge jin thwa la bi sa lay taw bi bi ya taw bi we smoking we be la ka me min te da be ba chile so yin da you don't wanna fuck with me ni nga de la slow sam lo bu ni nga de la te ziam lo bu long wa la pe chi ye chai de ni a ma che gu tu phi ni de gu tu ne ko chi da bu ne ga tu go chi ni de tu ga ne go lo ni de ne ga ba lo mle o de o nai lo gu nga ji cho de ne pai ai ya chai nga la so le ni de e ra mi ko nga kho da de ge be ho ma ni chi nga the tu thu tha de ta fla mi ko nga pyo de nga swa jo ga ba phi le e de swa jo nga chai de nga nyen da be ge lo mi ma chai ji ho ma nga big man ni de mi ma na chao jin bu di twa ja you don't wanna fuck with me if you fuck with me mi ko nga pyo de gu nga thwa la bi nga super mat chi so dumb nga ko ma chai de lu de ba de ba de de ka pye me mi ka nge o de nga ka ni ko chi zong ni nga ko mi yo te ye nga ni ko mi yo te bu gu nga ni bitch is o nga broke me mi ko nga pyo bi bi men ga ben ya ma you don't wanna fuck with me every chain every way you don't wanna fuck with me ne go me we nga go me we ni ni me ni nga ne me ni ni nga go chi ni nga go zga pyo nga ba pye le so yin da kana sao nga de chi so me e ba ba le nga twe de ho ma ni le ben go nya li me ba pye le so yin da you don't wanna fuck with me ga ne go nga pyo ni de you don't wanna fuck with me everywhere every champion ho ma ka la me tin ja go de ma ji chao ma pyo ja me ni ga o de nga de gu sa thu me le ma ta ma ni tin da nga sam ye bu yin do ga ga ye de gu you don't wanna fuck with me
afro, you know. Yeah, true. Everyone who my video off.